Dhonnobad social media. Ecche Uttor Gondasora ADC village-ot Japanpara antargoto mot 22 poribar, 57 voter, BJP, CPM, IPFT sari dinedi se mittha prolobhonkari rajnoitik dolunot dol sari dinedi ecche sottibadi je dollo Maharajar netritte je Tipra Motha ei dollo tara jogdan gollekki, senotte mui tarare Gondasora Tipra Motha Block Committee-r pokkottun osongkho obhinondon janangor ebong sara rejjor Tipra Motha dolor pokkottun mui osongkho dhonnobad janangor. Ebong mui jara ekhono porjonto sei BJP ebong IPFT ebong CPM-ot jara ekhono sei aja bicches jagine boi agon, mo tara sidu mor hojoli thebode, ejo bab-bei lok, ejo ma-bon lok, ei amar je Tipra Mothar je sopno, sosojito jela porisodor odhik khomota, ADC-r odhik khomota, se odhik khomotagani ami jate ekotaboddho bhabe gonotantrik poddotir maddhome lorai gorine se dabi ini ami jate puron gori pari, ei asa bicches ragene mor hodagani iyottun gollung. Bekkunore patturu turu, Tipra Motha long live, Bubagra long live.